ver. Divisé desde los llanos la villa tan deseada, que ha de quedar humillada a los pies de los maometanos. Traigo la paz en mis labios para estos pocos cristianos que temblarán, no hay que dudarlo, ante el moro marcial y bizarro. El amparo que te ofrezco, si tú, cristiano, no aceptas, el furor del bravo moro cortará vuestras cabezas. Nuestras armas victoriosas, que por doquier van triunfando y al moro van entregando ciudades y fortalezas. Nuestra esa almena será donde flota ese pendón, pues del moro al corazón ninguno resiste ya. ¿Qué son esos muros derrocados y leves para el furor de mi brazo con la espada, que apenas sostiene la bandera fracasada del mísero cristiano que al verme desfallece? ¿Sabéis que ya vencidos se cuentan los pueblos por cientos para el gran Mojada? Estad atentos, que solo su voz nos ha rendido. Seréis nobles, cual cristiano. Ceded la gran fortaleza. Vuestro tesón temerario de no entregar dicha plaza será pavor, miedo, exterminio, temblor, desafío. Las fuerzas victoriosas que aquí en derredor acampan, ansiosas ya se levantan para conquistas de nuevas glorias. Malaya, quien porfiado osa su sangre verter sin que pueda recoger el lauro que ha suspirado. Malaya, quien la esperanza fió del Cristo su favor, pensando que su valor sobre nosotros alcanza. Un momento solo os queda. Lo que tarden las respuestas, de embajador a capitán, de soldado a centinela. No sigas en tu loco desafío. No hagáis oídos sordos a mis palabras. Agradece la acción del que te habla, o convertido en ruina se verá el castillo. Nuestro es el mundo cristiano. Mahoma el profeta es. Donde pisen nuestros pies, seremos los soberanos. Cuando veáis desplegarse a mis fuerzas hacia el muro, temblaréis, os lo aseguro, ante el moro que venga el ultraje. Guardará nuestro valor. Postrado ve al cristiano y en su nombre soberano los pendones de su honor. No hay español que resista las voces de su mandato, ni pueblo que no estremezca cuando levante su brazo. Yo os pido sumiso y noble, en la empresa mi confiada, cedáis esta noble villa antes de ser desolada. Los héroes musulmanes que vencen los pueblos grandes esperan con impaciencia que de rendiros les hable. Toda cuanta resistencia que a Benilloba pusierais, la veréis toda incendiada, convertida en una hoguera. Triunfadores de la tierra, los arados del desierto no perdonarán, no, por cierto, los estragos de la tierra. Veréis todas las murallas y los grandes torreones que caerán de bonitos cuando en vista de los leones. A la plaza Maserco. Que no sean destruidas mis palabras, para que no recaiga todo el furor de mi sangre y las vidas y las haciendas queden destrozadas. ¡A del muro! ¡A del fuerte! ¿Quién me llama? Un moro que te da un buen consejo. Si te estima que en la vida centinela, abandona enseguida de ese castillo tu puesto. Mi puesto es el de Dios, y este jamás abandona. Se defiende la corona, la espada y la religión. ¿Qué suplicas? Parlamento. Tal vez dentro de un momento venga a tierra esa muralla. La media luna triunfante lleva el moro donde quiera, al paso que lastimera cae la cruz ante el turbante. Aquel pide a medir su fuerza mi valía. En sangre se te diría el terreno que pedís. ¡Ah! ¡Engañado vives! Ya que enviarás de proceder. Alegra tu alma y llama al jefe del castillo y dile que salga. Capitana. ¡Oh! Valiente y noble capitana.
en esta gran algazara, el sostén de una bandera fracasada y de unas fuerzas que extinguidas están. Te enviamos salud, oh español guerrero, de tus victorias en campo cristiano, que supisteis vencer al maometano, que abandonó las tierras del desierto. Bien haya, oh noble capitana, que con tu victoria esplendente y a tu esfuerzo solamente te ve el laurel inmortal. Ocuparás entre nuestras huestes musulmanas el cargo de capitana que te reviste. Tus leyes y costumbres respetadas, tus honores y grandezas defendidas, tus penurias y flaquezas aliviadas, del cerco a la villa queda tendido, la palabra de mi rey queda empeñada, la protección y el alivio de los hijos. Benilloba será la villa amada, y para vos, oh capitana, serán las glorias si entregas las llaves del castillo, si de valiente y noble habla la historia. Veréis en mi rey no un gran guerrero. Si su amable bondad vos conocierais, no pondríais resistencia ante esta plaza. Sé que lloraréis después vuestra quimera. En él veréis el padre bondadoso. En él veréis el brazo protector. En él veréis la nobleza de su pecho. En él veréis, para vuestros hijos, el amor. Serán vuestras haciendas respetadas. Serán vuestros hogares defendidos ante cualquier invasión inesperada. Es tan solo su intención daros alivio. Medita bien. Medita bien, capitana, lo que vas a responder, pues tu palabra es el paz o muerte a tu desmán. No murieron del todo tus rencores, dormían en tu pecho como nido de serpientes, y tus palabras, llenas de traición y sonrientes, ¿esperas del cristiano sus favores? Favores nunca esperé, ya que soy embajador de un monarca vencedor de ciudades por doquier. Yo os he visto y admirado en 100 combates luchar. Yo os he visto pelear como caudillo esforzado. Sois un valiente soldado. Sois héroes por demás. Y en vuestras huestes jamás mi bandera propia marca. Pero adversa la fortuna. Hoy humilla esos pendones que a pesar de sus leones los rinde la media luna. Volved vos en derredor, capitana, vuestra mirada, y contemplada, desolada, esta tierra de valor y el brillo de esas espadas que empuñáis con bizarría, confusas y en triste día se postraron muy mermadas. Pero Alá, con sus favores, hoy nos vuelve la victoria y ha dado por fin la gloria a sus fieles servidores. No esperéis ya resistir entre los pueblos de España, que ya acabó la cizaña en que poder combatir. Vuestros jefes, sepultados de vergüenza y deshonor, ya se acabó el clamor del pendón enarbolado. ¿Qué esperáis ya? ¿Qué esperáis ya vacilar? Ni en que puedas correros, si humillados como perros ante el moro habéis de estar. Cayeron vuestros jefes más nobles en la lucha constante con el moro. Perdido vuestro honor, vuestro decoro, perdida la esperanza de salvarse. Responded, capitana, que Benilloba sucumba y acepte del califa al poderío. O encontraréis abierta por mi río, para el pueblo de Benilloba está la tumba. Mallorca ya se rindió, Murcia y Valencia ante el árabe triunfante se rindieron, y patria mis huestes recogieron de los godos, impávidos la herencia. ¡Basta ya, desventurado! Oigo tu voz al desafío, la espada lucirá el brío hasta veros decapitados. Te desprecio y abomino, oh miserable virgo almetano, que no has de intimidar al valiente cristiano a ceder este vasto dominio. Pierdo el tiempo en escucharos. Mi atención no merecéis, pues si así lo creéis, mi embajadora seguirá hablando. ¡Por mi vida, os lo aseguro! Por la cruz de mi espada, os juro mi esclavidad, y verás el cielo enseguida su grave afrenta vengada. ¡Qué honesta! ¡Vive Alá en su grandeza! Que ni hogar ni patria reservó el destino,
Y vos, alucinando en el camino de mi califa, insultáis la fiereza. Más obstinado en la defensa, mi brío intenta resistir. Por Alá juro que he de escalar esos muros y he de cortar de vosotras las cabezas. Desventurado será el que a estos muros acerque. Correrán todos la misma suerte y espada lo juzgará. Acepto tu desafío por el Cristo de la fe, que el cristiano debe vencer, apoyado en Jesucristo. Vosotros los musulmanes, gente ruin y renegada, y de España ya despreciada por cometer los desmanes. ¡No insultes! ¡Oh, miserable cristiana! A un embajador que viene altivo, de un monarca que selló con desafío a una nación que se le rindió a sus plantas. De pon las armas a las fuerzas que me siguen y rinde la fortaleza cuanto antes. Que la sangre de Jesucristo correrá tan solo empiece el combate. Soldados que me seguís, hay que cumplir el mandato. A la lucha y arrebato del castillo que tenéis. Esta villa que no aceptó la paz que yo le ofrecí. ¡Que caiga el cristiano de allí, sin cabeza, por traidor! ¡San Joaquín ya la pelea! Nuestra causa es la de Dios, y el que venza de los dos, coronar su triunfo vea. Que nadie niegue en la lucha, la empresa nos confiada, que Dios desde el cielo ilumina el estandarte y la espada. Yo al imperio arrojaré la sangre sobre su suelo, que en fin son los anhelos. Y al turbante venceré. Y vos, el embajador, por respuesta os llevaréis las cabezas que veréis palpitar al nacedor. El moro ya se impacienta de no ver la sangre correr y del castillo caer al cristiano sin cabeza. ¡A la lucha te invito! ¡Acepto tu desafío! ¡El grito de guerra espero! Abrazada la bandera, el grito de guerra oirás y las espadas brillarán cortando vuestras cabezas. Soldados del gran califa, al asalto del castillo, derrumbad la fortaleza. ¡A la lucha! ¡A la lucha! Ayudeu.